Kaşık. Spoon. Kevçî. Bıçak. Knife. Kêr. Çatal. Fork. Çetel. Tabak. Plate. Tevfik. Bardak. Glass. Kadeh. Buzdolabı. Fridge. Sarınç. Ocak. Stove. Tüfük. Rende. Grater. Xuştire. Tava. Pan. Mıqılk. Tencere. Saucepan. Beroş. Süzgeç. Strainer. Çaydanlık. Kettle.